Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepatah kata sambutan dari Wali Nagari. Kepada Wali Nagari, kita persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri yaumiddin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Pertama dan utama sekali, ingat bahwa mudah-mudahan apa yang jadi bersyukur bisa diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Ditambah itu, jangan sampai ujung kecewa-kecewa lah. Oke lah. Dan acara selanjutnya, yaitu ceramah agama yang dibawakan oleh guru kito, Tungku Iyas, Tungku Bagindo, S.Pd., M.Pd. Kepada guru kito dipersilakan. Bak kecek wali tadi, tolong basigantuang agok-agok. Sopir Medan. Sopir Medan. Iyo, balai-balai. Nan punyo muncuang agiah ka tuanku. Cimangko kito buih, kacang kito gatok, tuanku caliak. Jadi gara-gara cimangko lo dak bacuan. Iyo toh? Labiah nan pilihan. Iko kito pilihan. Nan penting incek mato caliak kabo talingo dangan kapado anak-anak sampean, suai kito tu? Insyaallah. Ko dibaliak tonggang ko tonggang ko? Beko tu batanyo-tanyo lo, baa batua pintu, nah. Alah. Tu ko dikunci tu ya. Kok dapek awak di dalam surau ko, nek, congko lauak dalam aia. Oi. Oi. Balanjuik kito taruih lai. Nah, kok dapek awak masuak sarugo ko samo-samo, ndak ado nan taicia dek doh. Amin. Sampai kito ka sarugo sadolah, eh. Nan mamuncuang jawab salam ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ya dzal jalali wal ikram. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Lai rancak suaro ko? Lai padiah nian? Alhamdulillah, suaro rancak, bantuak gagah lah. Iyo bana, bauntuang urang dapek minantu. Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Lai raso dalam TV ka sayo? Dalam TV kan video tu, ya. Alhamdulillah. Bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan kalimah thayyibah, alhamdulillah, yang mano barakaik kudaraik dan iradaik Allah. Dari jauah kito lah datang, ampia kito lah tibo. Lah kito langkahkan kaki kito, sarato lah kito lenggangkan tangan kito. Lah tonggok kito dalam surau tangah padang kini ko, dalam rangka kumbali mandangakan curito wirid pangajian bulanan nagari kito. Alhamdulillah, siang hari ini tibo giliran lega untuak korong tangah padang. Alhamdulillah. Salawat dan salam kito kirimkan kapado junjungan alam, Nabi akhir zaman, penutup sakalian rasul, rahmatan lil alamin, asa sakalian makhluk. Nabi nan paliang rancak, Nabi nan paliang santiang, Nabi nan paliang coga, Nabi nan paliang cengeh, Nabi yang is the best, king of the king. Ya. Banyaklah hari antara hari, indak semulia hari Jumaat. Banyaklah nabi antara nabi, indak semulia Nabi Muhammad sallallahu. Mudah-mudahan nanti di padang mahsyar batamu kito jo Nabi. Amin. Basuo kito jo Rasulullah. Amin. Sarombongan diliek, iyo toh? Sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Ah, tu. Yo, induak ko direndang sanang ati. Yo, kalau mangaji je langsuang, kaji ko kan kaji karalah je, ha. Nan penting cek mato je kaji dulu. Kalau cek mato lah mangkuk, kajian awak nak ka lekuh. Ado nan mangkuk lai? Mangkuk tu banyak lai. Urang pituah malah banyak mangkuk, yo. Bapak Ibu, Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah. Lah jam bara lai? Aduh, ya. Jam tu nak pakai jam hidup dan jam mati. Nah, insya Allah, kito ndak lamo-lamo. Singkek, padek, badamek, kamek, bantuak tuanku lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang kito hormati seluruh guru-guru kito, imam, khatib, labai, pagawai, suluah bendang dalam nagari. Sataruihnyo niniak mamak nan gadang basa batuah, cadiak pandai pamuka masyarakat, wali korong, kapalo mudo, wali nagari di atehnyo. Pusako jo urang sumando, para pemuda dan pemudi, ibu-ibu bundo kanduang, ibu bapek rumah nan gadang. Induak dunsanak karib karabat handai tolan, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mangaji awak lai? Mangaji awak lai? Sia nan mangaji awak tu ambo? Sia nan mangaji awak tu ambo? Tuanku? Awak manga? Kalamahan di awak tu, ya. Insya Allah, mudah-mudahan di ambo mandatangkan ilmu yang bamanfaat, mandapek barakaik, untuang kito dapek supaat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ambo mohon maaf kapado induak dunsanak. Kalau seharusnyo ambo nyo pakai kain saruang, tapi untuk sakali kini ambo minta izin gila. Sabab ambo tadi dari sawah langsuang kamari. Kalau ditukar pakaian pulang dulu, tibo di rumah tu bini banyak. Anak nan ka manuruik, rumah nan ka mangaduah beko. Nah, jadi dari sawah langsuang kamari. Jadi ambo mohon izin, mohon maaf. Nan biaso e kamari kan pakai saruang mah. Tapi nan sakini dek tasasak, mangkonyo baju ka sawah je nan ambo pakai kamari. Sasuai kito? Sasuai ndak sasuai, bamagak aja lai. Ka ambo tuka baju kini ka preman? Nah, awak tu kini ngaji lah. Jadi tarimo suko je lah, ya. Tarimo suko je, ya. Iyo, barangkek awak lai. Oke, everybody, are you ready? Yang penting penampilan, arti jangan ditanya, oke? Oke? Understand me speak, everybody? Oi, oi. Yang penting yes, oke? Lanjut. Bapak Ibu, induak dunsanak yang dimuliakan Allah, ambo sabananyo malapeh tagak jo dunsanak Koto Gadang. Kalau kaji mungkin tiok ari urang mandanga kaji, tapi kito dalam rangka silaturahmi dan mambayia utang ka wali nagari. Satiok urang timur ko undang, ndak ado nan bisa tahu. Saekonyo kapatang ko dipukul wali. Sakali ko indak ka timur ko, alam ka undang. Yo patang ko wirik kacamatan, di Suang Palu. Indak ko tibo deh. Jadi kini ko manapaki janji mambayia utang. Iyo deh, alhamdulillah. Bapak Ibu, induak dunsanak yang dimuliakan Allah. A kaji awak saikini ko, insya Allah, nan ka kito bawa pulang sapatah ataupun duonyo, siang ka dipatukek, malam ka dipakalang, iduik ka dipakai, mati ka ditompang, insya Allah. Judul kaji awak, takwa. Ado tu? Takwa. Wah, masuk. Ah, ya. Ah. Masuk TV. Nah, jadi dua jadi, apa tadi? Nah. Nampak dulu, nampak tu, ambo, awak bisa. Ah, judul kaji awak, takwa. Nah, itu, itu. Oi, itu. Nah, jadi apa? Ah, judul kaji awak? Iyo, ampek. Huruf Arab, ndak huruf Latin, ndak huruf Arab. Iyo, ampek huruf takwa tu, dunsanak.